Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr-anr dawq naeq ma. Nuima ghawrmawr saflar dawqtawvluf, nawq-euq gharduq bipyeuf ma. Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq daefzir dawqtawvluf, nawq-euq mirkhanq gharduq mr ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer naef Saqdaq-euq tsawrmyanr garkawv maeqnaeq ma. Jarlif lafkhoer boftaq-euq, Heqbyaer-euq dawq-aq, Aqbaqdoq laer kur-awr, Heqlaqsar dawq-aq, Aqpawrliroq laer kur-eu mae. Aermawf-eu dawqtsuif-aq, lavcawv-eu ghaq laer aermawf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq coq-ir-euq mqtav ghaqkhaer naef yawsanr pyeufle-eu deuq-euq sanqpaq mae. Kalizaq deuq-anr iqbax taq-euq yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer hawsher. Yorhaq aer-eu, mqtav ghaqkhaer tersar yawkhav-aer aer gar ngar yagaq-euq ma. Miqyaer-euq kakhof-eu jeq nymq-mr keuvle taq-euq mae. Miqyaer aqyawf sanqpaq pyeuf-eu garkawv, aqyawf-euq baoq nymq-mr bimawr laf-euq mae. Aqyawf-euq Kali khawf uvlanr-eu baoq bimawr laf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq maeqshi aqdui-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr uqcif nan'ghanr maqaer iqbax taqluf-eu ghaq mq-mr nae bibiq kale-eu mae. Aqyawf-aq, kawfsaef jaq-eu laer jawqluf-eu arlav jashir lof-aer dur-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-or, jan yif-eu lafkhoer yawbeur beur laer jawr-awr, aqyawf-anr lavcoeq-awq. Naef Saqdaq aqdui-anr muir-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq yawshaef bya-eu mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya mae. Khoermirnae, aqyawf-euq zaqkhav deuq khawf, yawtsaq yawdawr jeq-eu zaqkhav janrgeuf luf-eu mae. Teugar aqdui yanler khar maqya-a. Arsaq saqlar ngae, aqyawfmaf nae kharmr kharshar-euq jeq, aqyawfmaf-euq khoertav keuvle taef-a. Naef Saqdaq mqtav ghaqkhaer pyeuf-awr, mq khoertav jawr ngae, Jeqlurbeq aqyawf-anr lofpir-awr, Miqyaer-euq shawr-eu gawqjawq-anr bijawr-euq mae. Yawshaef bya-eu saerdeuq-euq ghanrcae cancan-aer yajawr-euq mae. Aqyawf-anr bae ngae nan-anr nae iqbax mrdanq maqbae-euq khoerkeuvni, iqbax taqkhar maqya ni jawrluf-euq mae. Aerkhawf, yawqhar yawqha huiqmawf manrmawf-eu nuima nuinoeq anrlar-awr, aqyawf-anr bae-euq yawsanr ghaq-anr muir-awr cae ghaq-awr, mqtav mirkhanq-anr aqyawf joeq-eu laer laejae-eu mirnae, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bi taejae ka lef-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 25, yawhuiq 12 yawnyir 25 lafkhoer hawsher, Beqsaqburlar laer aer-eu naef Saqdaq-anr kur-eu mae. Arlawr laer khawf kur-eu mae. Arlawr pyeuf-ir-awr, Erbav-anr jurya le-euq mae. Erbav-anr jurya-eu lof-aer, muiq-eu shawr-eu Kalizaq deuq-anr murya-awr lavcawv lar gar, aqdui yanryanr-aer yawbeur beur laer jawr laer, Jarlif aqdui-anr yawqnan navluf maeqluf-eu mae. Naef Saqdaq aqdui-euq nuinoeq nuima-anr jur-awr sheuqbanq-eu ghaq mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9, yawhuiq 12 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, naef sanqpaq Saqdaq laer myanr-euq byavyanq yanqma khoermawr, mirtsaq khoertav bibaf dzae lef-eu mae. Aqyawf-euq ghaqkhaer deuq khawf, aqyawf naeq-aer tiqkawv lof-aer bibaf dzae lef-euq mae. Aqyawf-aq, mirtsaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu yawsanr ghaq pyeuf-eu mae. Yorhaq aer-eu, mq khoertav-anr bisiq bimawr-eu jeq ngar heulof-aer yamawr-euq ma. Nerceuvni ghae-eu byavyanq yanqma teumawr dovle-euq gar yamawr-euq ma. Byavyanq yanqma teumawr-aq, uqduq 7 siq tsof-awr, uqcoer 10 coer tsof-eu mae. Aqyawf-euq uqduq-anr shuir uqkhov 7 siq khovluf mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawf-anr nyaef-awr, 1000 khof byanni kuircuf lafcuf cuf taq-euq mae. 1000 khof maqbyan lar-euq khoer-aq, tsawrjeuq tsawrca deuq-anr murjur maqjur yanya ni, yawli maqbaw-eu duqkhanq-anr pyaeq-anr taq-awr, piqtaeq taq-awr, khoer-euq khoertav jmq diqtaq-awr bijav-euq mae. 1000 khof byanlar nar, tiqkhaeq aqyawf-anr pyaeqdov taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mq khoertav-anr pyeuflar-euq jeq, Yorhaq nae yamawr-euq heudeuq mae. Dzoeqdzaq nuirmanq deuq-anr yamawr-eu mae. Nuirmanq khoerdeuq-anr nuirluf-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr, yarkhaq dar-eu baoq biftaq-euq mae. Yeqsur nae panmaeq-eu yawtsaq yawdawr garkawv hawr-eu Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu baqdanae, aqcawq nae bidiq saef-eu deuq-euq saflar deuq jawrgar khawf mawr-euq ma. Tsawrhaq khoerdeuq-aq, jeqzaq yawhaiq khoermawr-anr hawr-eu, khoermawr-euq tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq maqtanq-a. Aqyawfmaf-euq narkhawr-anr maqaer, aqlaf-anr maqaer, jeqzaq yawhaiq khoermawr-eu jmq maqdiq taq-a. Aqyawfmaf ghofdaef lar-awr, Kali naeq-aer sanqpaq geuf-awr, 1000 khof uvlanr-eu mae. Dzer-eu tsawrhaq deuq-aq, 1000 khof-euq aryamq maqkeuv lar-euq khoer-aq, maqghofdaef lar-a. Heu-aq, shir-euq tsawrhaq deuq ghofdaef baebae lar-eu pov mae. Ghofdaef baebae lar-eu heupov lafkhoer anr-eu tsawrhaq deuq-aq, guiqlanq huiqdui dui-awr, laqkhaq caer duidui-eu mae. Nyiq pov tiqpov shir-eu jeq-euq baoq aqyawfmaf-anr maqpar ghaqler-a. Aqyawfmaf Miqyaer khawr-eu Kali-euq pirma yageuf-awr, aqyawf naeq-aer 1000 khof ya uvlanr taef-a. Naef Saqdaq-anr yawli maqbaw-eu duqkhanq-anr dawvtaq-euq 1000 khof byanlar nar, duqkhanq khoer ngawqpan naeq-awr pyaeqnaeq taef-a. Khoernar, aqyawf luvdov ir-awr, mirma oeqcoer oeqpyanq-anr jawr-eu gawrlav hawr-eu maqgawrlav tsawrjeuq deuq-anr jaqmyawf maershuir shuir taef-a. Naef Saqdaq, iqmalavshav lawrdae-anr jav-eu karshuif lof-aer myaq-eu deuq-anr guirdeuv laer uiqlar taef-a. Aqyawfmaf mirtsaq khoertav jawrbyan jir-awr, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq-euq saeqghawv hawr-eu, Miqyaer gaq-euq meuq khoermeuq-anr janlanr jir taq-euq mae. Aerkhawf, mq-anr nae miqdzaq gaka ler-awr, aqyawfmaf-anr lavluq lavser-euq mae. Khoernar, aqyawfmaf-anr jaqmyawf maershuir shuir-eu naef sanqpaq hawr-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-aer-aer, maeqbanq-eu tsawrhaq deuq-anr naef Saqdaq hawr-eu, naef Saqdaq-euq zaqkhav kharngeur-eu deuq naeq-aer, miqdzaq dof-eu lanlanma-anr maqanr taef-a. Khoernar, mqmaq maqbyav yazir uqcif nanrghanr maqaer, nuisar maqya nya-aer yashaq taef-a. Maqtaeq yawhuiq 13 yawnyir 39, yawhuiq 13 yawnyir 39 lafkhoer-eu, muir-eu ghaq naef Saqdaq mae. Teumirnae, mirtsaqzaq deuq-anr maqaer, Kalizaq deuq-anr maqaer, muirmuir-aer lavcawv-awr, Miqyaer-anr maqbi siqnya larni maqaer, jan-eu deuq ghaq baq-ir ni maqaer, janrluf-eu mae. Jan-eu Kalizaq deuq khawf, ghawqmyani khaeqgar khavgar yadaq-eu-aq, naef Saqdaq baqdanae mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 9 yawnyir 11, yawhuiq 9 yawnyir 11-anr khawrsher lavcawv-eu ghaq mae. Teumirnae naef sanqpaq lavcawv lar gar ghaqler nyani, Miqyaer nae biflaf-euq keuka yadm mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, mawrnya-eu deuq-anr yadeuv-eu maqngeur-a. Aqdui maqmawr nya-eu uvlanr-eu baoq huiq-eu yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Mirtsaq heu-euq yawsanr-anr uvlanr luf-eu khaq-eu yawsanr deuq-anr, mq hawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr luf-eu khaq-eu yawsanr deuq-anr aqdui yadeuv mae. Miqyaer nae biflaf-euq khaq-eu yawsanr deuq-anr deuv-eu keuka heudeuq mae. Heudeuq aqdui yawmuiq-aer nyaeftaeq taq-awq. Tiqjeq-aq, yawshuif yawdawr jeq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima yawtsaq yawdawr jeq mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tsaqler joerler-eu jeq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr nyaeftaeq taq-awr, yawdaef daef-eu jeq mae. Yawsanr yawhaiq deuq nae naef Saqdaq nae beuvlaf-eu miqdzaq dofluf-eu kavmyaq-anr aqdui lavmi nyani jan-eu jeq zifdan ni jan taq-awr nyaeftaeq taq-awq. Jan-eu jeq-aq, nawq-euq ghawrmawr-anr, nawq-euq saflar-anr khanqlanr-eu keuka pyeuf mae. Tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer uvlanr-eu garkawv yagaq-euq khawf maqghov shaw nya nar, khaqyaw yawsanr lar-awr, aqyawf-euq nuima lafkhoer gaq-anr taq-euq Miqyaer-euq dawqkawq khoer-anr yurdzae lar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu ghaq mae. Teumirnae, aqyawf-euq zaqdeuq-aq, aqyawf lof-aer daefmawf mrmawf-eu nuima anr-eu mae. Naef Saqdaq tsawrhaqzaq-anr lavsaef-eu yawsanr mae. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq tiqpawf-iq maqanr-eu mirnae, yawtsaq yawdawr lafkhoer maqjawr-a. Aqyawf jaqmyawf myawf-eu-aq, aqyawf-euq lafkhoer pyeufluf noeqluf-eu lof-aer myawf-eu mae. Naef Saqdaq jaqmyawf myawf-eu yawsanr pyeuf-awr, jaqmyawf myawf-eu Aqda mae. Aqyawf mq khoertav jawr ngae, iqbax maqmr ngae, yawmuiq-eu tsawrmyanr piluf mae. Luqsiq paq aqguir shawqmuir laer kur-eu mae. Aerkhawf, aqyawf mirtsaq khoertav aq jov-aer bi tae ka lef-eu nga. Narhaq sher. Saqdaq aer-eu, Ngar mq khoertav davler-awr, Miqyaer-euq aqguir deuq khoertav ngaq-euq nuirmanq ciqtaq ler ma. Laftav pyawq-anr jav-eu Miqyaer deuq uiqler duq gawqjawq-anr, ngar sanqpaq geuf-awr nuiler ma. Mqdmr uqdu ngar dav keuvler-awr, huiqdui manr duidui-eu ghaq-anr daefdur ma laer lmq-awr, nuinoeq heujeq anrlar-awr, Miqyaer-anr muir-awr cae-eu baqdanae, Miqyaer nae bafdzae lef-awr, naef Saqdaq shir-eu mirkhanq duqkhanq nafdui dui-eu tsanr-anr gar anr le-euq mae. Teumirnae, Miqyaer ngaq-anr mirtsaq khoertav taedzae lef-eu mir-a laer siqler ngae, Miqyaer nae mirtsaq khoertav baetaq-awr bijawr-euq tsawrhaqzaq-anr lavcawv le ma laer noeq-awr, Aqdaq Erbav-anr murjur jur ya-awr, khoertaf nar, iqnan keuvni tsawrhaqzaq-anr khaeqluf khavluf-awr, bishaq biyanq binar bigawr bishir-euq mae. Teumirnae, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq tsawrhaqzaq-anr gaq-awr, naef-euq aqlaf lafkhoer nae kakhof dovnaeq-awr, iqbax pyaeqnaeq-awr, nuisar of-eu nuisar ya-awr, saflar mqmaq maqbyav yazir daef-eu yanya ni kakhof le-euq mae. Aerkhawf, Yeqsur-anr maqghoe maqjan-eu deuq-aq, mq khawr-eu mir yawkaq-anr jawr-awr, uvlanr luf-eu yawsanr deuq-euq uqmov jawrluf-a siq. Aerkhawf, Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, jawrlar ngae yawyanr-euq baoq uqmov jawr-eu khawf, nymq-mr maqpar jawr mae. Yeqsur-anr maqjan lar-euq siq khoer-aq, mq khawr-eu mir yawkaq-anr jawr-awr uvlanr luf-eu khaq-eu yawsanr deuq-euq maeqnan cantae-eu mae. Yawsanr teudeuq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-euq nuima lafkhoer uvlanr-awr gar mr-eu yawsanr mae. Yawsanr teudeuq-aq, yawyanr-anr uvlanr-eu khaq-eu yawsanr mae. Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 31, Yorhaq yawhuiq 12 yawnyir 31 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Nymq-mr mirtsaq heu-anr yarkhaq dar-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Nymq-mr mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu ghaq bi taedzae taef-a laer aer-eu mae. Aqyawfmaf yarkhaq dar-eu garkawv janlaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq-anr uvlanr-eu ghaq yarkhaq dar-eu jeq-anr yadaq ghaq-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yanr-awr nae yawbeur beur laer jawr-awq. Khaqyuif khaqlaq khaqmr aqdui-anr kawvsaeq ja-eu laer sanrluf-eu lof-aer, naef Saqdaq sanrluf mae laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Aqyawf-aq, aqdui-anr muir-eu ghaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf mq khoertav-anr jawr ngae, aqguir shawqmuir pyeuf-awr khanqsaer huiq-eu khawf, Miqyaer-anr muir-eu ghaq pyeuflar-euq baqdanae, mirtsaq khoertav bibaf dzae ka lef-awr, mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq-eu khaiq duidui-eu naef yawsanr pyeufle-euq mae. Teumirnae, naef laer aer-eu dawqtsuif-aq, khaiq duidui-eu Miqyaer-anr muir-eu yawsanr laer aermawf mae. Narhaq sher, naef-aq, doer-awr dof-awr jawf-awr khaiq-eu yawsanr mae. Yawsanr yawjawf laer khawf kur, naef Saqdaq laer khawf kur, byavyanq yanqma laer khawf kur, arlawr laer khawf kur, Beqsaqburlar puqsav-euq sanqpaq laer khawf kur-eu mae. Miqyaer nae baetaq-euq jeqzaq deuq lafkhoer, aqcawq navmaqtser nuima lafghof bawdzaeq-eu-aq, arlawr mae. Arlawr nae Erbav-anr jur ya-euq mae. Khoermirnae, Miqyaer arlawr-anr aernaeq-eu, Nawr teulof-aer mr-euq baqdanae, khaeqnaeq khavnaeq-eu jeq-anr yadaq taef-a. Nawr-aq, jeqzaq dawqtawvluf-eu lafkhoer nae aqcawq-anr maqdur-aer nuima lafghof bawdzaeq-eu mirnae, nawr taef-aer yaqkhaer yaqgar yadaq taef-a. Nymq-mr nae nawq-euq uqma mirtsaq-anr ciqdaq-awr joejoe-aer can-awq. Maqshir tiqyir, nawr-aq, teulof-aer joejoe-aer can-awr mirtsaq yadzaq taef-a laer, Miqyaer arlawr khoermawr-anr aernaeq-eu mirnae, arlawr-aq, aqkuir aqlaf maqtsoeq ni uqma nae yacan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawmuiq-aer sharnoeq sher. Mirtsaq heu khoertav doeni maqaer jircoer ni jeqzaq-euq arjeuq teumyani jawr-eu, aqkuir aqlaf maqtsof-eu jeqzaq, arlawr tiqjeq jawr-eu taef nga. Naef Saqdaq arlawr pyeuf-awr, erbav-anr jurya ler-euq baqdanae, Miqyaer nae yaqkhaer yaq-awr, aqkuir aqlaf maqtsof ni bishaq-euq mae. Naef Saqdaq teumawr-aq, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr jawr ngae khawf, Yeqsur-anr murjur jur haw-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, aqyawf navmaqtser baoq huiqdzaeq-eu baqdanae, naef Saqdaq-anr aqyawf jawrgar nae taedov ghae-euq mae. Naef Saqdaq smrkhoeq tanrjoe mae. Miqyaer-euq zaqdeuq-anr tanrjoe joe-awr khoeq-awr lavcawv-eu mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. 1 Beqtuvluv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8-anr hawsher. Naef Saqdaq khaiq-eu yawsanr yawdoer yawcawv mae. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq dawqkawq yagaq-eu khawf maqghov shaw nya nar, khaiq-eu naef Saqdaq tsawrhaq khoerghaq-euq nuima lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq saeq-anr taq-euq khoer maqbi daeflarni ghovjae jir-eu mae. Teumirnae, naef Saqdaq smrkhoeq tanrjoe mae. Kalizaq deuq-anr joe-awr khoeq-eu mae. Yanr-awr yawbeu beu laer jawr laer, Jarlif aqdui-anr yawqnan navluf maeqnaeq laf-euq mae. Jarlif-aq, Miqyaer-euq dawq mae. Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geuf-awr jan-eu zifdan ni nuima lafkhoer anr nar, muir-eu deuq-anr ghaqler nya mae. Aqdui-anr maqmawr lar nae maqngeur lawnmr-aq, Kalizaq deuq-anr lavcawv-eu yawsanr uqcif nanrghanr maqaer, smrkhoeq tanrjoe lof-aer sanrluf mae. Yorhaq yawhuiq 10 yawnyir 10, yawhuiq 10 yawnyir 10-anr hawsher. Yeqsur aer-eu, smrkhoeq tanrjoe-aq, khoeq-eu saef-eu lavcawv-eu laer taef-aer lar-eu mae. Aerkhawf, ngar-aq, ngaq-anr jan-eu tsawrhaq deuq daef-eu jeq yanya ni oe-euq ma laer Yeqsur aer-eu mae. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawqnae biflar-eu guiqlanq deuq yawr-aer mya. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-euq tsawrmyanr coer-eu coer manr ma. Ngaqma-euq khoertav nawqnae sheuqghae haw-awr, bosav-awr ngaeqghae cawba lar-euq, nawq-euq guiqlanq deuq ciqcoer yawmyav yawhuiq nawq nae bilar-eu guiqlanq deuq, Aqda Miqyaer-or, nawq-euq ghoer gaq jeq ngaqma khoertav byankhar luf guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq-eu ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, nawr nae ngaeqghae-awr bosav lar-eu nawq-euq tsawrmyanr ciqhuiq ma. Nawr-anr jaceuq-eu ma. Ngaqma-anr kakhof naeqlar-eu guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or. Ngaq-euq khoertav muiq-eu Miqyaer, ngaq-euq khoertav muiq-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngaq-euq dawqpae dzaw-eu Miqyaer, ngaq lof dzaeq-anr bif-eu Sanqpaq, nawq-euq tsawrmyanr-anr aqmyanluf ngar jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer, nawq-euq ghoer gaq-eu jeq maqaer jircoer-a, maqgui jircoer-a. Nawq-euq guiqlanq ngaq-euq khoertav aqmyanluf. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.